I'm not writing poems.
เดี๋ยวนะมันจะแบบจิ้มเนียบๆจิ้มไม่โดนนะคีย์บอร์ดอ่ะโอเคมาสวัสดีค่ะเข้าสู่ช่วงสปีดรันเลยแล้วกันนะคะไม่ทันแล้วอีเวนต์อีก3 วันหมดแล้วก็ไม่มีคิวแล้วเราจะเล่นประหนึ่งเราเล่นอาร์คไนท์เราจะเล่นแบบไหลไปแต่ว่าเราจะแบบว่าไหลเข้าไปข้างในนิดนึง ไหลที่แปลว่าก็ขอแวะนิดนึงเพราะว่าเกมนี้มันมีเสียงภาคเยอะไอเราก็อยากฟังความอยากรู้อยากเห็นมันจิ้มตามันแบบว่ามันอยู่ไม่ได้ขอรู้สักหน่อย ขอให้ได้รู้กับเขาแต่ว่าจะกดเลยนะจำฟังก์ชันอะไรในบ้านไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้เอาไปก็มีอยู่อะมันฟาร์มได้นี่ใช้มีก็ใช้นี่แน่ไม่คิดหน้าไม่คิดหลังไม่คิดเผื่ออะไรทั้งนั้นใช้เล่นแบบชิวๆเกมลองก็จะสภาพแบบว่าขาดแคลนของเลยอะไรสวัสดีคุณคอนด้วยนะคะ Not about how แล้วก็อีเวนต์ใหม่ต้องเรียกว่าแพทหน้ากำลังจะมานะคะ 1.4 ไอ้กดผิดโอเคถึงแม้ว่าจะไม่มีโครงการที่จะแปลอีเวนต์เพราะว่าเราต้องแบบว่า let's go รีบไปอันนี้ก็ยังไม่ได้ทำทุกอย่างมันจะหมดแต่ว่า ไม่ได้ทำอะไรเลยจะพูดไว้ต่อนะถึงแม้ว่าอันที่เป็นอีเวนต์จะเนื้อเรื่องดูเข้มข้นสนุกสนานเมามันสวยงามจะดูจาก ทุกอย่างปิดหมดแล้วเหลือแค่นี้แหละเหมือนห้างกำลังจะปิดจังหวะนี้ไม่ค่อยจะเหลืออะไรต้องบอกว่าเหลือแค่20 ชั่วโมงโอเคเพราะฉะนั้นเราจะสปีดรันเราจะแบบคลิกไปแต่ว่าเนื้อเรื่องหลักเนี่ยจะอ่านแหละเพราะว่าอยากรู้ความอยากรู้อยากเห็นมันเกาะไหลอย่างอะไรกันในเรื่องหลักไว้หน่อยอันนี้ก็เดี๋ยวอ่านจะกลับไปอ่านต่อเพราะว่าไอ้นี่ด้วยของที่ใช้อัพลุงมันต้องผ่านในเรื่องหลักก่อนเกาหัวอ้าวไม่นะคุณคนเราไปเร็วมากเราไปเร็วมาก Thank you so much for your understanding. Please, ma'am. But to my sister อยากฟัง Kumar, เสียงภาคไว้นะ I wish I could leave the house มี to ช่องไหน you. เขาเล่นแบบไม่จะไปนั่งฟัง This is the latest batch of... อยู่ในบ้านกัน Hey, you don't lose anything, my มาเจอกันใด And the details are yet to be verified. But ความลับตอนที่แล้วก็คือเราไปโบราณสถานเราโดนรูปปั้นพระต่อยไม่ใช่พระหรอกแต่ว่าเหมือนพระมากเลยที่แบบเทพ this part อะไรแบบ and นี้ this part. it's แล้วเราก็ okay. รู้ว่าแล้วเราก็คุยกันว่าจะมีดาวตกที่หมู่บ้านนี้ Oh, I take it. เรารีบไปมาก So, what I know the top priority is to evacuate the villages. จะมีงานเทศกาลด้วยโอเคคนไม่ทันI've heard about that on most villages are reluctant. The silver lining is we have the ตรงไหน helping hand of Miss Bolanish. She will try to make contact with the foundation. เรื่องมันเกิด We ขึ้น know almost nothing about Kumar's plan now. Not to mention how ไม่น่าจะฟัง whereabouts. ไม่ได้ต้องรีบไปเร็วขึ้นอีก Relax. First, let's find my clever evil บิ๊กก็ sister ลิกมาพูด so ก็ that มี our เสียงภาค astronomer มันจะข้าม friend ไปได้ยังไง can figure out a way to stop the น้ำตาไหล meteor. Or spread the word and tell everyone to take the earliest train. It's hard to be optimistic given the situation, but at least มั there น is ต้อง something ลุก we กิ้ง can do to เมา reduce the เมาก็ damage. ไม่ค่อยดีนะลุกกิ้งก็เลื่อนเองโอเค If we continue to sit around waiting, the situation will only worsen. เร็วเข้า Génial! Il est finalement. SPF-1 portable contact device. Arcane skill. Verification success. Registered use. No abnormal arcane skills. Alors, à quoi ça sert de Non, cela signifie-t-il que je... La réception est terrible ici.
what I have here is calf. Hey, Matilda, if you like. The Kanjira was ecstatic about. Now, is this the stone Kuma? Fish? Oh, Brahma creates, Shiva exterminates, and Vishnu, according to the materials. Well, they mentioned 3 idols, but Vishnu's is the only one left. That mural there. She said the mythology on it That's true. I've recited that it was more like foisted into those well-known myths. Like, and in พวก these หนูตัวเองว่ามาดูบรรยากาศ in มา fact, ดูบรรยากาศ there เฉย is. If arcanists and humans could get along, it's not easy to explain it through. But in short, there is another, just like our daily dreams, it's not as easy as it sounds. What? Some mythologies, sadly, I'm surprised. you can even say she's been. Indeed, we can do. Remember, I said it's impossible to bring any, but the statues in the cave actually exist in this world. That means she's gone much further than I do. She mastered a method I'm not. Oh, come on. We never hung out much. How long at that time? But only after we parted did my father. I do remember those days roughly. Back then, What happened to her has inevitably. It's like, of course, at the end of the story. But I think for her, it is even. No. I guess her plan is to invite me over to this dump full of bad memories. That's a solemn ending. But how come you're invited too? Did you upset? That's a good. Actually, we didn't get along well after we. Ever since our identities as arcanists were exposed, we couldn't. I always thought that on the way to proving myself. But then my mind was changed. I wouldn't have connected Kumar with the Manus Vindictae if Hermione's words were all but I know that was not the first time they made. You mean. Yes. I don't know the reason, but the Manus has contacted her long ago. Soon after that, she left. I know the only thing I can do to meet her again. As I said, we could frequently feel the existence of each other from the changes of the celestial. This connection between us conveyed my belief to her that when I just didn't expect that this would be the fun, or that we would end up on the opposite sides. Can there be any lamer stories to tell than these? For now, we can't find more clues in our house. Maybe we should go to the shrine. A genius! Run. But at my age, with the benefit of hindsight. No, it's the spice! The spice in the More spice to it? Exactly! The spice! Now it's time for Matilda to The orb. Cumin. Oh, you also have clove blossoms. The crystal divination. I've spent. If I can foresee any sign about with the help of the... Okay, take a deep... Now... What is this? ก่อการร้ายที่สถานีรถไฟอะไรแบบนี้ ดูหนังก่อการร้ายมากเกินไปถึงสถานีรถไฟแล้วใจไม่ดี อ้าวหน้ากากจะปัญหาคนดีคนเดิม โอ๊ย The manners already... คิดถึงคุณงูขึ้นมายังคิดถึงต่อ
คนก็สรุปกันเองดูกันเองแล้วก็ไปหาดูที่อื่นกันเองไม่นะเราบอกว่าเราหามันคุยเรื่องอาจารย์ของผู้หญิงอยู่แล้วก็คุยกันยาวมากเสร็จแล้วก็สาวน้อยก็พบวิธีการตามหาคุณอาจารย์แล้วก็พบว่าฝั่งมานัสนั้นไปถึงสถานีรถไฟแล้วเย่ ดั้งดูมาทั้งหมดสรุปเหลือแค่นี้ไปละคุณของอาร์คไนท์น่ะเรายังอ่านเนื้อเรื่องเราไปย้อนอ่านเนื้อเรื่องลุงมวยมายังอ่านไม่จบเลย Hurry up, Ajur! Bring those guys too! Take the tuk-tuk to the train station. Here are a few spots in my caravan. Yes, boss. No, แก๊ง wait. แก๊งนี้ Where's Sharja? What took her so long? I saw her. Over. Sir, please trust me. You have to convince your father. It's not like... Sharja, stop. You have come to me, I don't know, so many times. Father has already scolded me several times. You know, those... You can see, even Gina's mother has no help in the kitchen now. I even have to prepare... No matter what you say, I'm not taking your advice this time. Hey, Rajesh! देखिए, कृपया मेरी बात मानिए। ये आपात स्थिति है। पूरी बात समझने का वक्त बस बहुत हो चुकी ये बातें। नहीं पिताजी, आप जानते हैं कि शर्जा हमेशा मैं इससे बात कर रहा हूँ। पूंजी, stop! तुमको कंजरा। क्या? उसकी नहीं तो और किसकी सहायता करूं? तुम्हारी? तुम कितनी बार शर्जा ने तुम्हारी सहायता करी है और जिना को ना जाने कितनी बातें सिखाई हैं। तुम लोगों ने सिर्फ उसके साथ बुरा बर्ताव। रहो यहीं अगर रहना है तो। शर्जा तुम सबको बचाने की कोशिश कर रही है, पर कोई सुनना नहीं चाहता। चलो, मुझे माफ कर दो। ये तो Conjura, stop! They is always mean to you and bullying you. Conjura. After all the things you do for them, how can they treat you like that? The time for entering and exiting the trains at the station is the same every day. I remember it well. There will be a train. Conjura, take a deep breath. I know you said all those things to them, but think about it. If I treat them just the same way they treated me, even if I'm doing this out of understandable fury, how would it make me any different? Volunteering to help you, and, in your opinion, risking my life to save them. Hatred doesn't end itself, Kanjara. It has to be... I don't... Do we mean nothing? How come? What gave you such an idea? This is not the first time you prefer they over we. You always put they first when there's a problem. Kanjara. I am not able to read, but I'm not a kid now. If I can, I don't want to be an arcanist too. So me, you... Kanjara, don't cry, Kanjara. So you've been thinking... Oh, little one, you're just like us. We are your... No, you don't understand me, Sharja. Enough talk. Maybe I don't understand any of your lectures, but you can't stay here. I'm sorry, Kanjara. I have to admit they're unreasonable, but you is
not listening to me at all. Fine. Be a savior and go. We leave here on Kanjira. เอาเฉย बस नहीं बात करनी उससे. अजर. कहाँ है सब? โอ้ ये खून इतना नहीं अजर सना जी. ओ बॉस इधर यहाँ सुरक्षित โอ้ยังมีคนรอดกันอยู่ हाँ, मेरी तो जान ही. पता नहीं कुछ भयानक से लोग अचानक आ गए. उन्होंने पता नहीं कहाँ से आ टपके और शुक्र है कि सारी यात्री यहाँ से. हम पीछे रह के तुम्हारा इंतजार कर रहे थे. ओ, शाम तुम्हें देख न ले. धत तेरी मेरी चंदी की. โอ้จังหวะหนังไล่ฆ่านี่มัน सही में इन सब चीजों की तुम्हें इस वक्त कोई जरूरत है? भागो! เออ बचाओ अजर! बॉस बहुत दर्द हो रहा है. ไม่นะน้องงู जी, काट लो उनको. โอ้ไป जाओ, कैरावैन में छुप जाओ. यहाँ मैं संभालती हूँ. बहुत दर्द. अब तुम Please don't think that. So glad. there are people over here. Let's take her fast. This place is soon going to be dangerous. I มัน know เด a นเจอรัส place. ตั้งแต่ตอนนี้แล้ว It's close to here. Come, take them this way. Dirty, filthy, less than elegant. May the peace be with us. โอเคได้เวลาไล่ต่อย เย่วันนี้จะได้จบจริงไหมอีเวนต์อีก20 ชั่วโมงคืออีเวนต์น้องหมาก็เล่นไม่จบเดี๋ยวนะเรียนรู้อยู่ที่เรียนรู้โอเคเอนมี่แบบว่ามาทุกอันเราก็แล้วแต่บุญแต่กรรมของเราเอาน้องไปก็ได้มั้งเอาไปถอดใช่ไหมนะถอดบัฟไม่ใช่ดิถอดแอคแท็กเผื่อ Just as what's been Tìm nám bông practiced phay à, countless này nè. times. ไม่ได้ก็ดูมีทุกอย่างเลยไม่เป็นไรหรอกให้คุณไนท์แบกไปแล้วกันนะไปละ Take thy sword. Duel with someone fair and square. สมองแบบหมุนอันนี้มัน has debuff ไว้เป็นโอ้ต้องเก็บใบนั้นไว้อันหนึ่งเดี๋ยวนะ I believe in you. อันนี้มันเคยจำได้ด้วยของคุณไนท์อันไหนตีหมูตีเดียวอันนี้ Merci. So long lives this, and this gives power to thee. The sword is drawn. It's alright. อันนี้เป็นบอสใช่ไหมเนี่ยรู้สึกผิดที่ถามคือจังหวะตอนตีนะของจอมันมืดใช่ไหมคุณแล้วก็อันนี้บอสใช่ไหมเนี่ยแล้วเห็นว่าอ๋อหมวกขนาดนี้ใช่แหละโอเคเป็นบอสแหละขอโทษที่สงสัยนะผิดไปแล้วได้ไหมล่ะ My
ดนตรีดนตรียิ่งใหญ่มันกดดันไม่ดิได้ I believe in you. A tooth for a tooth. Bravo. Sempre caro mi tu quest'ermo cole. Feel its pain and know its regrets. Fight for the unarmed. โอ้สวัสดีคุณคัพเค้กด้วยนะคะโอเคได้อีกไหม Resistance is futile. Dang, dang. แป้งนี่ตี2ถอด A sword ถอดหมด shot. อะ Depict Hold the on, world phải I lấy have thọt. never seen before. เราต้องตีแต่บอสเหรออันนี้ลูกน้องมันมีจำนวนไหมนะหรือว่าอันนี้หมายถึงว่ามีซุกวิก2 คนใช่หรือไม่ไม่ได้เปรียบใครเลยได้ตีอย่างเดียว Eye for an eye. Regna sereno intenso ad infinito. Each moment, now night. เดี๋ยวคุณ Pay มา for thy sins with thy blood. Off thou go. Merci. Thou shalt make an atonement for thy sins. หมอแบบใด Fight for the unarmed. ไม่ลง It's alright. ยังขาดอีกทีนึงหรือว่าไม่ต้องนึกออกแล้วอันนี้มันเนี่ยอันบัฟไม่ต้องคำให้ครบก็ได้เพิ่งนึกออกตอนนี้ใช่แล้ว Follow the brave. ตี Merci. หมดแล้วกันคุณไนท์ His trumpets sound. The judgment day has come. ตาบูไป1 ทีเอามาเหลือคนนึงก็มา I believe in you. A tooth บัฟ for ไป a 1 ที tooth. So long lives this, and this gives power to thee. Pay for thy sins with thy blood. ตีเป็นอะไร Eye for an eye. ดิสอาร์มนี่คือเผื่อแล้วก็คุณไนท์ปิด Pay for thy sins with thy กินไป blood. แล้วเกมนี้ไม่ได้นานเป็นเกมแบบว่าเป็นเกมร้องลง The investiture can be เล่น simplified. แค่อาร์ไนท์ก็วุ่นวายรายสัปดาห์แต่ยิ่งช่วงหลังลดวันสตรีมก็จะแบบว่าไม่ต้องเลือกเกมนิดนึงคิวเบียดกันมากคิวแน่นปักแต่ว่ามีเดฟประจำสัปดาห์มีอาร์คไนท์ประจำสัปดาห์อาร์คไนท์กลายเป็นเกมประจำสัปดาห์ได้ยังไงกันนะแต่ว่าเป็นเกมประจำสัปดาห์แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันมีอะไรนะปกติเล่นอะไรไปเล่นอะไรมา Ouch! Is your medic skill really? Huh? แต่วันนี้ในเรื่องก็รีบไปนะแต่ก็อยากดูเพราะว่าเขาลิกมาแล้วก็มีเสียงพากย์แต่ว่าเราก็ต้องรีบไปเพราะว่าต้องเอาให้จบภายในคืนนี้เพราะว่าอีเวนต์นั้นอีก20 ชั่วโมงก็หมดแล้วนะคะจังหวะนี้แต่อีเวนต์น่าจะพยายามมาก่อนมาแบบว่าเล่นให้ทันอีเวนต์นี้แบบว่ามาครึ่งหลังเนี่ยคุณในเรื่องใครรู้ก็ไปหาแล้วอ่านกันเองเลยนะฮะไปละ They can't be. And since we meet them here, Kumar did cooperate. Too good. Shoot, the ink can take. But what Too good. did she think I would stop? Does revenge matter that much to her? I trusted her. But the reality tells me. Hatred changes people. It's not แบ a บว่าในอันนี้ choice. เราฟังเสียงพากย์เพลินมากเลยนะ Let your guard. It will burn your รู้สึกแบบว่า mind. ตรงนี้เป็นแบบ Oh, don't look. What I said was based on. I mean, we. No, my. ปีด Don't even think about it. The painkiller won't. But Sharja's still out there. She can't use an even if you are right on this. SPF-1 portable contact device activated. It just activates its. Source of abnormal arcane skill fluctuation confirmed. Similar faction. Adjusted support application. Does it mean we can ask
มากำลังเสริม This is great! People, I finally... Yeah? That's good. But the Manus is still wandering. Before the Foundation evacuates them, we can't just sit around and watch. เราก็ไม่เคยจะเป็นได้นั่งเฉยๆแล้วก็ดูบ้านเมืองพินาศนะนั้น Way? What way? สถานการณ์ที่ค่อนข้างคุ้นเคยว่าจะนั่งอยู่เฉยๆไม่ได้นะ I can do it. Maybe because I also mastered meditation skills. Oh. Yes. What do I need? Miss Calabar. Now hold on. Please wait. If it was so easy, why didn't you look for her in the realm in the first... It is a risky move, am I right? How did you know? Oh, just my instincts. No offense, but when the situation is not in she can invite us to Mor Pankh, she can play the same trick and this could be a trap. A trap to keep you... You are right. With the other two idols as her anchors, she's the true dominator of... I can't foresee what's ahead of us in there, but... We don't have other choices, do we? Now we are talking. But... Whatever you decide to do next, don't. This is the advice from an expert. Why? Because whatever is in your mind now is going to send you into the hunter's trap. This happens to all kinds of animals. When the animal realizes it can't think of anything else, but at the same time, it strangely grows overconfident. Trust me. I know how you feel. You thought... The Manus followers are still wandering about. But sometimes, we must take the risky path to get out of... It may not solve all the problems, but it's better if this really is a trap. And I have been waiting for a chance to talk. I have been chasing after an imaginary goal. I watched that star closely, taking down everything that I could observe. I remember those days. Almost, but now, I can, to be honest, this is not the best. Miss Calabona. But no matter how I look at it, Okay, if you insist on doing this. We all have our lessons to learn. And you are right. What is it they say? But please keep this in mind. No matter what happens, your safety will... We cannot bear to lose someone who is capable of... I will. Okay. จากที่เราต่อยอ้าวเพิ่งมีสิ่งนี้สิ่งนู้นสิ่งนั้นเปิดคือขอโทษที่เล่นช้าผิดไปแล้วล่ะน้ำตาไหลอยู่ที่เรียนรู้อีกแล้วเหรออยู่ที่เรียนรู้แล้วจริงๆด้วยไม่นะเราลองมาก่อนเราลองผ่านก็ผ่านไม่ผ่านก็อีกเรื่องหนึ่งจุ๊บตามรอบสิเนี่ยเป็น2 ดาวไปแล้วทีนี้ก่อนเราจะตีเราดีบัฟแล้วเราก็ตีเข้าไปอีกคุณดีบัฟใส่ไอ้หมอนี่สิไม่เป็นไรครับเราไปแล้วเราก็
เราก็ไปเลยนะกัดฟันไว้ลูกลงเถอะนิดเดียวโอเควันหนึ่งลุ้นแท้ Brave decision. จะได้อันติมาไหมนะนับถูกไหมนะทุกวันนี้ก็ยังนับอะไรไม่ค่อยถูกมาโอเคดีบัฟตอนส่งอันมันกลายเป็นแบบสุดยอดดีบัฟเลยนะเอามาลองก่อนแล้วกันโอเคเป็นสุดยอดดีบัฟ Everyone, give me a hand, friends. I can't do this alone. ใช่ค่ะปั้นใหม่ยังไม่ได้ใช้เพราะยังปั้นไม่เสร็จอันนี้ถือเป็นโอกาสอันดีที่จะได้ใช้ A brave decision. โอ้จะเสริมเข้าไปคนละไม้คนละมือที่จริงจะเลือกอันที่เป็นหนานะแต่ว่าไม่ทันแล้วขอบคุณค่ะ This is not bad for a stretch. โอเคนี่ยืดเส้นยืดสายก็ได้นะเป็นยืดเส้นก็ได้ยืดเส้นแบบใดกันนะแล้วเรางานอาร์ตตาแตกมากจริงนะเนี่ยแล้วโอเคเราเมื่อคุณเล่นแบบว่าใช้จิตวิญญาณเล่นแกนคนแปรธาตุโอเคคุณเราต้องรีบมากมันตั้ง16 ดาวเร็วหูเราต้องรีบมากขนาดไหนนี้ตายแล้วยาวเกินแต่ก็ยาวอย่างนี้ปกติเลยนะเกมในเรื่องน้ำตาไหล Are you sure? What's wrong with it? No. Charmaine has a point. Miss Calabona takes This is your... my pen. I realized that the theory of You... no need. Thank you. Great. Okay. And all I have to think... รีบมาก16 พาร์ทลงกับพาร์ทแรกที่เป็นเรื่องนี่ก็ยาวมากเลยเนี่ยแบบว่า30 กว่าพาร์ทเนี่ย Then the place... to recreate the observatory. Just an illusion. She remembered almost Get out! You should not be. Yes.
did Kumar put you here? It's time to face the There will be some differences between theory and practice. จำไม่ได้แล้วในบ้านมีใครบ้างนะฮิวที่ไม่ใช่ธาตุแดงเหรอไม่น่าจะได้ปั้นไหมนะผิดไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ปั้นจริงคือไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยเราก็มีคุณแอปเปิลชนะทางคนหนึ่งแล้วน่าจะใช้ได้แล้วแหละเย่คุณแอปเปิลเท้าเอวयहाँ पर क्या कर रहे हो चल मैं बड़ा लेकिन पहले से คุณแอปเปิลอันนี้มันอันฮิวไม่ I can't agree more. อันนี้ฮิวใช่อันนี้ยังไม่ใช้ Affirmative. ไม่ใช่อันนี้ซ้ำกันสองอัน Ravishing rainbow. A ravishing rainbow. I can't agree. Combining theory and practice. White? Or say แอปเปิลต่อยกับเด็ก of the rain. เหตุการณ์แบบใดกันนี้แบบว่าคุณนึกภาพ and you have stronger hands คุณเห็นแอปเปิลสู้กับเด็ก so have you क्या आपका मत be careful, young man. ก็ดูเป็นแบบว่าเรื่องราวมันวันนี้ดีนะ Don't worry. Affirmative. The star falls towards the sun as the apple drops to the ground. โอเคได้ฮิวมาหน่อย Be careful, young man. Affirmative. White? Or say, all colors. ध्यान अगला कौन that it still be me which is also you leave now This is not bad for a stretch. from the thing US what do you think I should इस उस दिन के बाद से เสียงคิดมาแบบรีบไม่ไหวตอนที่แล้วอันอีเวนต์ตอนตั้งแต่ 1.0 หรือ 1.1 นะที่เป็นแบบว่าแอปเปิลขี่ม้า อันนี้เป็นแอปเปิลต่อยกับเด็กและกี่ทีก็ที่สวงทุกครั้งไม่ใช่เนี้ยเล่นไปยังนะมันอันเดิมหรืออันใหม่กันอันใหม่โอเคครับเย่ The hunt begins. ดีใจที่ได้รู้ไม่มีอะไรซ้ำกันเลยสักอันเดียวไม่ซ้ำก็ไม่ซ้ำโอเค Hold on to that. ไม่น่าจะคิดโอ๊ยโดนชกไม่แต่ว่าจะตายแล้วไงจะดีบัฟทำไมไปโดดต่อยไปเลยก็ได้มั้ย A brave decision. มันก็มีบอกนะเราบอกว่าบางการ์ดมันใช้ได้ผลดีในตอนนี้อีกฝ่ายติดสถานะบางอย่างแล้วมันก็จะมีเตือนว่าเอ้ยอันนี้มันดีนะเว้ยเผื่อเราลืมแล้วก็ลืมจริงปฏิเสธไม่ได้ Yeah, I know. we need to get แต่ดีบัฟยาวมากเลยนะดีบัฟลุงเหมาะสมอย่างยิ่งกับการเต้นกับตัวที่ตีแรงตอนอีกฝ่ายมีดีบัฟแต่ต้องไปอ่านอีกทีว่าดีบัฟเป็นแบบไหน All right, deep breath in. กระโดดไป
โดดเตะ Give me a hand, friends. I can't do this alone. ไปโดนมันจะโลดเขานู่น guys an ambulance? โอ้ยการผิดอันมันต้องเป็นการด้านนี้สิโอ้ย Hold on to that. มันเดินนานที่แม้แต่การที่เป็นบักก็ยังอ่านผิดด้าน set. นึบโอ้ด่านนี้กำลังจะ3 ทุ่มนะฮะไม่เคยรีบขนาดนี้มาก่อนเลย The 20-year-old me was. You came here sooner than I. แต่ฉากนี้เท่มากตอนเห็นใน PV I knew you would อีเวนต์ Finally, I miss you dearly. Hope you're happy. I'd rather you suck. There's no need to let. Even so, That would be unnecessary. why did you invite me here? I know you've put in a lot of efforts. I understand the difficulty within and sympathize. You're smart enough not to bring the Vishnu statue with you. Never mind. That's not helpful. I don't understand. Maybe after all, they precluded me from doing anything even before I give it a try. So ask me now. Ask me. Hasn't the idea that I might locate you bothered you for even? Locate me? You are still as nice. This is the first time you doubt my capability. No, why would I do that? Of all, You just don't have time on your... I've tried to teach it to you. Remember those impromptu speeches? Don't have. Perhaps you have put too much stock in the idea that I will rely on Manus Vindictae in this. And what's more, they were never good enough for me. What are you staring at? What? You thought it is the key to cracking the meditator's realm? Though it is too late for hints, there is one. You didn't catch up to the real me, nor did you improve the situation by entering the realm. The moment you entered the realm, the last... I completed. What? As you know, exerting influence on reality through the meditator's realm is challenging. After all, this realm, I went to a lot of trouble, even wasted a statue to finally stick out a corner of the shadow. You mean the statue in the cave? Yes. What I needed was an outside-in force to break the realm, which is almost unbreakable. A mirror can reflect objects, but there's nothing it could do to itself. It can only be shattered whenever there is a shooting star streak, an equally beautiful star. And guess what? You are the force. No. How? So the fluctuation I detected, the energy of the celestial body felt by the foundation. Oh no. I have to admit, that young girl was not part of my plan. If anything is to blame, it's your ego. You were trying to win, but not by saving. You must be wondering, how could she lay such? She can barely lift a lump of clay. She must have had the Manus Vindictae. All that being said, you don't have to feel yourself to be a lesser version of me. You're still my best student. Even this time, you didn't lose the game for lack of wits, but for the fact that I know you and I simply have more experience. You and the Manus, I've never thought that. That means if I did, then things are going to be tricky for me. You would be enjoying a happy Deepa festival while I would be crying. Why? Well, time's up. Remember to don't thank me for that suggestion, and don't think too much of my kindness.
I didn't explain. You know, I have a bad taste when. Go back to the Deepa festival. At least there's one good thing left for you. You will get Alfida. เรื่องราวเข้มข้นโค้งสุดท้ายไม่รู้ตอนนี้แต่จะบอกโค้งสุดท้ายแต่สภาพเหมือนแบบว่าโค้งแม่ห้องสอนแบบว่าโค้งแต่ย่างก่อนแต่โค้งแต่ว่าย่างก่อนยังโค้งได้อีกMy ankle hurt. She's been in there. Is this a reasonable length of time? I remember. What's more, she's... When there is only one way to the destination, you have to force yourself to take that painful step, and then but the silver lining is, it's just a... and you will eventually... Leave here. Did you see Kumar? I'm the one to blame. I'm such a fool. Keep telling myself I did all these things to save the people, to save the village. I messed up everything. If I were more sensible and just left this path, this stupid dumb. Oh, is that how you see it? I assume you think it is this way because you have failed in the mission and thus feel depressed, which is totally understandable. Blaming it all on yourself, telling yourself you will be the only one to suffer the consequences. What? You have to stop at Kalabona. Remember what I said? You don't have to feel bad for trusting. What did she tell you? You were a fool. Come on. Both brave or reckless, prudent or cowardly. The good news is, we still... You know what kind of bears the hunters fear the most? The ones which were once trapped, but eventually got away. Nobody can remain a predator forever. We don't know what will happen in a... Life is a long fight where a tiger might have strength, yet a rat... When will the wrestling between a fisherman and a fish begin? So, if you still have some strength left in you to get back on your feet and think straight, that'd be most helpful. After all, I don't think we have the time for another round of... The last time I wiped my face with this, I was wrestling with my mom. She broke the boundary between the meditator's realm and reality. What? There's no other ways to stop. There might be a way to stop her. คุณคาร่าสวยมากคาร่าบัวนาถ But I didn't spot any ถ้าตู้ยังอยู่ก็กดแน่นอนสภาพนี้ยิ่งเล่นในเรื่องนี้กับว่าสวยจุง We are in a dangerous situation. Almost as urgent as the time when Rama was facing the arrow knocked to a full bow. Instead of getting caught up with... 'The estimated arrival time of the Foundation backup is... We need a shelter that can withstand and... I'll go with you. I'll go with you. I know that if anything happens to she,
I will not. I'm staying. Huh? If I can calculate the range of damage of the comet, we may retreat to a safe location. And this rat is doing her best. Don't put on a face like that. You're not some rat. I can tell. Watch out for the things I knock off. I didn't do it. Okay, ไปต่อทีนี้ This trial is mine to judge. อ่านสกิลใหม่ทุกวันมันจำอะไรไม่ได้จริง Affirmative. An eye for an eye. Bravo. A ravishing rainbow. Pay for thy sins with thy blood. ๆแต่ชอบอันเมื่อกี้มากเลยนะแบบว่าคุณคาร่าเขาแบบว่าเพราะฉันทำให้แผนของอาจารย์สำเร็จแล้วคุณชาเมียนก็แบบว่าเก็ตหมดแล้วแบบการต่อสู้ของปลากับคนตกปลาน่ะเริ่มเมื่อไหร่ก็เริ่มตอนที่ปลาน่ะกินเหยื่อยังไงล่ะปลาเราจะยังช่วยโลกใบนี้ไว้ด้วยกัน let's go Oh, I can't agree more. ต้องอันไหนก่อนนะเดี๋ยวนั้นโครงการคำนวณดาเมจ Merci. A tooth for a tooth. An apple a day keeps the doctor Never away. hesitate. Pay for thy sins with thy blood. เปิ้ลมาแล้วลูกจะได้ไม่ต้องไปหาหมอนะโอ๊ย Affirmative. Bravo. แต่มันไม่ต้องใช้มั้งคิดว่าจะได้เก็บไว้ตาต่อไปน่า The จะเอาอยู่ sword is drawn. โอเคเอาอยู่จริงนี่ไม่มีใครบัฟใครด้วยนะคะที่แห่งนี้ทุกคนมาเพื่อตีสดกันหมดทั้งหมดทั้งมวล Oh, I Follow can't agree the more. will of God. White, or say His all trumpets colours. sound. The judgment day เอาลงไหม has come. โอเคเก่งมากยังไม่ต้องใช้เดี๋ยวตีใช้กำลังก่อนน่าจะได้อยู่มั้งตีแต่เอาคุณแอปเปิลตีไปตี Affirmative. Bravo. Extraction of the rain. The sword is drawn. โอเค Don't worry. Weightlessness only lasts a second. จะไม่มีใครตีแล้วได้เปรียบกับเขาบ้างตีกันแบบว่าตีเข้าแหละก็ตีเข้าอะเย่ Merci. The star falls towards the sun as the apple drops to the ground. Feel it เสียง pain คุณ to แอปเปิ know ล with เหรอคะ regret. แต่ใคร Fight ที่อีเวนต์ for the unarmed. เป็นเรื่องของพี่หมดแล้วกำลังนึกถึงเสียงเขาอันไม่รู้ว่าเป็นที่เสียงหรือว่าเป็นที่สำเนียงด้วยนะนึกถึงนึกแล้ว Off thou go. Follow the will of... Merci. Thou shalt make an atonement for thy คือ sins. แล้วคือแบบว่าในหัวไม่ใช่เสียงที่อีเวนต์ตอนใช้สกิลด้วยนะเป็นเสียงที่อีเวนต์ตอน เวลาเข้าด่านกระจบด่านพี่เขาคุณบอกว่าแบบด็อกเตอร์คุณคิดว่าคุณเป็นคนที่เดียวคุณคิดว่าคุณเป็นคนเดียวที่ปวดหัวอย่างนั้นเหรอผมก็ปวดหัวเหมือนกันแล้วรู้ไหมเล่นมาตั้งนานจำไม่ใช่ประโยคเดียวนั่นนะพากันปวดหัว Yes. Relax, Gina. Remember what Patien... But, Oh. Martha just passed out. Don't worry. She will...
ว้า गंदे कीड़े इतने बुज़दिल मत बनो ना पिताजी ध्यानนี่เราเป็นใครเนี่ย เราดูขึ้นมุมมองไหนกันนะนี่ตั้งนานที่สงสัยเนี่ยเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่ในมุมมองตัวเอกเราก็ไม่ได้อยู่ในมุมมองใครเราเหมือนเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆมุมชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองมุมตะกล้อง Oh boy, that was. Miss Shirja, I admire you for it. Miss Sharja! Ganjira? Wait, how did you... Sorry, Miss Sharja. I should not is mad at you. Sorry. हाँ? रुको बच्चे ये हाथ तुम अरे आप तो तकाल चाचा है ना कितने अर्थ तुम तकाल चाचा बहुत बातें होंगी पर इस जगह एक उल्का पिंड गिरेगा पर आप लोग सबसे चलिए तकाल चाचा क्या कोई चला हो फिर तो आपको मुझे माफ करना पड़ेगा चाचा आप All right. I'm glad to see that you're fine, Miss Shirja. We are in dire need of a helping hand. Miss Sharja, I remember you know this place well. Yes, I do. We need to transfer everyone here, humans and our king. โอเคไปยกกันทุกคน Alright, I'll do whatever I can as long... Wish my father could see this. Told the old man a million times that humans make more Hurry up, you people! You can check later! I hear we need to find ขึ้นรถ Max. จริงๆแล้วเราควรแบบว่าใช้ เราควรจะใช้สิ่งที่มอนแพ้บ้างอะไรบ้างเลยนะแบบว่า เราจะเอาคุณไนท์ไล่ต่อยทุกคนไม่ได้ จริงๆมันก็ได้แหละแต่ว่าเราควรจะแบบอัพเวลว่า Bonjour. อยากอัพเฉยๆ Comment allez-vous? มองตาเลบูไม่ได้จะมาอัพไม่ใช่เหรอจะมาลองเปลี่ยนเป็นคุณ X มีชื่อหรือพ่อหนุ่มเอาจริงบางทีคนเราจะมีชื่อบ้างก็ได้นะนี่ไม่เคยเอาใครขึ้นถึงนี่เลยเนี่ย Me? Did you find something? โอ้ของเดี๋ยวนะเรามีของอื่นๆไหมเนี่ยใส่ไปก่อนมีได้จะโอเคได้อยู่สกิลเดียวมายืมหน่อยอัพเต็มก็อัพเต็มเอาไปเกมที่ไม่ค่อยได้เล่นโอเคไปทุกคน What interesting accident will happen next? The Balahas live near the village entrance. The fastest way there... Look! Hey people. โอเคไปคือเราขับรถชนป้ายอะไรแบบนี้ไหมนะ Wow. ว้าวลืมไปแล้วเนี่ยมีพ่อหนุ่มที่บอกว่าว้าว Affirmative. Huh. อีกทีบอกว่าว้าว ขับรถชน Can you believe this? They run faster than my caravan. With those ป้ายมี little ขาป้ายมี legs. ขาจริงอะ Oh, young lady, never underestimate the leg. Animals? Well, more or less they are. Easy, big. Wow. ว้าวเธอทีหนุ่มจะหยุดร้องไม่ได้แล้ว Bitch. Easy job. ผิดไปแล้วแต่ว่าไม่หยุดหรอกนะ Pay for thy sins with thy blood. Whoops. An accident. Resistance is futile. Off thou go. Wow. เดี๋ยวเก็บถ้าไม่ตายไว้คุณแอปเปิลฮิวก็ได้นะอึ๊บ I can't agree more. Thou shalt make an atonement for thy sins in full. Whoops. An accident.
was great fun. That was nothing like. We อ้าวมาไม่มีใครบัฟใครอัน don't นั้น worry. Weightlessness only lasts a second. Just a เออ reminder. Watch your steps. Wow. ว้าว The star falls towards the sun as the apple drops to the ground. Mind the machines on the ground. Bang. Please live up to my expectations, colleagues. ตีซ้ำตีซ้ำ A tooth for a tooth. Atop the scale of justice. Oh, I can't agree more. The law is above all else. Feel its pain and know its regret. White, or say, all colors. 1, 2, 3. Okay. The gas pedal is. Oh, मुझे डर है कि आपको अभी इसे सहाना होगा. ये जल्द ही खत्म हो जाएगा, क्योंकि हमारे पास. This is not bad for a stretch. อยากพาตัวลุงมาด้วยปุ๊บเลยนะอันนี้มันเปิดประตู How is everything now? Well, it's going smooth. The young people and tourists left as soon as I persuaded them. Only the old. Hey! You promised to give me half of it. I do most messenger work. These kids were abandoned and driven away by humans. If she could enjoy life. No, nothing. You just reminded me of my mother, Sharja. Perhaps people like. I just observed it again. The figures are showing a grim picture. As for other losses. The airship of the Foundation is on the way. But the problem is, at such a distance. The distance. Why? If only we could go underground. Underground? I remember my old man told me about... A tunnel? He told me this, hoping that one day I will take over. That's great. In the tunnel, even if we don't make it to the forest in time. But... The problem is, there's a gate to the tunnel. It is a gate which only opens to the leader. Oh, open sesame! Oh, well, my father's version was hardly as exciting. I tried to open it by force many times. My old man was telling the truth, because I don't think I can get that gate open. Firstly... Even so, we will open that gate. Even if we have to smash it with a... I'm not sure if you were being sarcastic. It's the best way, the current situation. Watch your steps. Oh. ประตูแบบประตูจริงจังไอเราก็คิดว่าเป็นแค่ประตูง่ายๆแต่ว่าดูแบบว่าประตูธรรมดาเนียนๆประตู What? แม่จัน
इतने सालों You. बकवास बंद कर। All you talk about is protect family and you. Yes, you. What about me? You love talking, don't you? Now you go dumb? I just don't understand. You don't owe them, see? You talk and you shut them up. Why don't you do this earlier? We need it's open sesame store. In the story, only the most smart and wise people. Little one. You? No. Oh. But why ask me? My answer don't matter. Their answer don't matter too. That's why I said you should shut them up. There will be a gate for me, and I'm the one to decide how to open my gate. I'm not jealous, you. Thanks, kid. Anyway, times have changed. लेकिन ये मैं हूँ. Screw it. I have no idea what my father once promised you. In fact, लेकिन and the one standing right here, right now, is that is to say. โอ้มันช่างจ้าซะเหลือเกินแก้ปัญหาด้วยกำลังนี่แหละคุณทางออกของเรา ทุกปัญหามีกำปั้นเสมอ Let's go Oh, turns out this is much more fragile than I thought. That is to say, Yes! I guess you didn't see. To tell the truth, I had prepared myself to bounce off from that closed gate. But wow, see how I... Ho, ho, ha! So in the end, those so-called profound teachings, those were too abstract for a kid to understand. But in the end, that's a good ending for. You have a long way to go. It's good progress. Trust me. He who only stays behind a closed door. All right. Best roast rabbit ever. A person with no family. If only Kumar had the slightest moment for. I doubt she's upset about what happened. Maybe she has found herself. That's true. She's the kind of person who always finds herself the best seat to watch the show. But I'm curious. Tell me, did she... That was not a part of a conversation. Maybe I was being vindictive out. Like you said, the realm can never extract every word I've said. It's theoretically impossible. How? Where did she hear that part? Eh? Eh? คุณเราเล่นทันแล้วเราเล่นทันเราค่อยๆไปเล่นทันจริงไหมเนี่ยเราเราเล่นทันนี่มันเราเล่นทันจริงไหมนะแต่ดูทันนะดูทันอยู่ทัน She was in the same room? เอ๊ะ How could it be? แต่นี้มันแบบเป็นช่วงสำคัญ Well, we have searched every inch of it. Unless she was hanging on this... But
As I said, she always finds herself the best seat. To be someone who can smile knowingly at the arguments made by the lecturer. Knowing full well the thinking like a perfect observatory from which we ทำไมถึง witness the เป็นคน events ทำไมถึงสามารถจำสิ่งที่พูดไปได้กันนะ ในขณะที่ไม่ตัวฉันนั้นไม่สามารถจำด้วยซ้ำว่าเมื่อวานใส่เสื้อสีอะไร เวลาเห็นตัวละครทวนคำพูดเมื่อแบบว่านานมาแล้วนั่นแบบว่าโอ้จำได้ด้วย Maybe I've been in the wrong direction. She didn't make the star fall. The sky and the realm when we met. Mr. Charmaine, she was not on the ceiling. Are you taking me seriously? That was just a joke to lighten up the mood. อยู่บนฟ้าเหรอ Under the ground. อ้าวโอเคตรงข้ามใต้ดินก็ได้เอาจะให้บนฟ้าก็จะเดือดหรอกก็จะดูแบบว่าเวทมนต์ห่อเหินเกินมาหน่อยโอเคอยู่ใต้ดินดูเป็นไปได้ดูแบบว่าดูโอเคสมเหตุสมผลดูเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ Remember the underground survival guide where we found this photo? She's right under that house. โอ้ทางแค่เพียงเอื้อมมือที่แค่ว่าเอื้อมจากใต้ถุนบ้านขึ้นมาคว้าได้เลยไหมเนี่ยแบบไล่สุด First to the corner. This is crazy. Sorry, but Say no more on that. If you don't let me see my own sister, I will be dying for answers. Who would dig a basement here? โอ้นี่เป็นพี่น้องเลยลืม reminds me. เล่นมาแล้วก็ลืม Her curiosity is one of them. It's possible that she was well prepared last time she came back to Mor Pankh. I never thought she foresaw that we would be kicked out. And as you just deduced, she did so to see that star? Almost 100% sure. Without me, she must have asked the man this way. She was extremely mentally unstable when she left me. Watching the meteor shower and being destroyed by it has been... At this point, it is hard to say who's worse, she or we, since we have prepared to die with her evil plan. However reluctant I am to admit this. But, what did you teach Matilda? That's our only chance to survive in her realm. I came up with it when I was cowed. As I said, you are the tiger cub, trying to take a bite in the arm. That method was between Kumar and me. There is another theory according to... It's the only theory Kumar doesn't know. But I have faith in that girl. I hope it's not too late to make our last... If you ask me... What? Haha! This must be the appetizer she served? Great Shiva. I hope your fists feel as light and crispy as Pani Puri when they land on... เดี๋ยวนะแดงไม่มีแดงก็เอาไม่มีแดงก็คนเดิมแล้วคนมีบัฟไปสักคนเลยนะตัวอะไรครับไอ้คอมเมนต์แดงชนะเขียวชนะฟ้าแปลว่าจะเขียวก็ได้แหละถ้าจะเขียวทีนี้เราก็คุณไหนคนนี้แล้วก็คนบัฟไปสักคน Can I ก็เปลี่ยนดีอันนี้ก็ได้แหละใส่ไปแต่อันนี้ได้ก็มันก็ยกได้นี่เอาโอเคไปละ Take thy sword. Duel with someone fair and square. โอ้ละเนาะ An eye for an eye. Bravo. Keep distance once. Feel it pain and know with regret. เห็นดาเมจแล้วท้อแท้ดาเมจชวนท้อแท้ท้อถอยมากโอ๊ย Violence is
Not good. มีคนบัฟแต่ไม่มีคนปลด180อันพละน้อยแล้วนะดีบัฟดีไหมนะหรือควรเก็บไว้ดีเดี๋ยวถ้ามันดีบัฟมันลดอะไรนะหยุดเฉยๆขึ้นเก็บไว้ก่อนดีไหมเนี่ยเอาหัวเอาไว้เผื่อมันใช้ทำไม่ตายมันใช้โอกาสมันไหมนะ The law is above all. Never hesitate. อย่าเรียกว่าตีเข้าก็ตีน้องๆก่อนมันก็มีไวมาใช้ได้ก็ได้มั้งโอ้โหเยอะแค่เมื่อกี้บอกว่าจะตีลูกน้องไม่ได้ตีเลยเปลี่ยนตัวได้อยู่โอเคทีนี้ก็เงียบไปอีกตาหนึ่งโทษทีมอนคืออีกสักหน่อยแล้วกันนะ Zima is a bullion, a safe เดี๋ยวจะลดความเสี่ยงในการตัวขาดเอาลงไหมคุณไหนโอเคลงใจหายใจคว่ำไม่ต้องถือไปดูมีเลือดมีเนื้อมีอะไรพอใช้อยู่ดูได้อยู่ดูมีอะไรโอเคลูกน้องลงเดี๋ยวนั้นก็คงไม่เจ็บหนักมั้งไม่หนักสบายไปได้อะเดินเจอไปได้ช่วยได้ติดก่อนติดกดมันอย่างเท่เลย Хорошо. It's just greed. Considering someone's physical condition, the invest. Hey, look over. It is empty. มาจะมีด่านยากซ้อนอยู่ไกลๆThe shower is estimated to fall at 4 a.m. today. 3.5 hours to go. Come on. What? Oh, well. I didn't expect so many visitors. But since you're here, please. Yes. I heard you very clearly under the ground when you searched the room and went through my stuff. You should have left. My plan has but let it be. Let it be. Watching the stars with me. Good.
God, it's like living the... Kumar, sister. Sister. You looked much better in the realm. The Manus? Oh, they're fine. Helps. These... Oh. Seems like she's no longer capable of commanding those wandering madness. But the priority is to stop that star. We can deal with the rest. The star? You're going to stop the comet. You are taking it from me. Again? Kumar? I will never! Oh. Ooh. I will never let anyone set their hands on it! Ooh. Ooh. Me? Did you find something? อาวุธใครการ์ดอะไรมันมีอะไรที่ใช้บ้างหมุนเวียนกันใช้ได้อยู่โอเคโอเคไม่โอเคไม่รู้แหละตายแล้ว Interesting accident will happen next. นี่เราต่อยกับเราต่อยกับเราต่อยอะไรอยู่ Huh. A safe distance. Fetch. Easy job. เราเอาน้ำลดPlease live up to my expectations. คือโอ้An eye for an eye, a tooth for a tooth. ยังไม่ต้องมีบ้าง Wow. The law is above all else. Don't worry. Let's have a cup of tea. โอ้ตีคือดอกจริงๆจะรออีกใบมาแล้วกันเดี๋ยวไม่มีใช้ An eye for an eye. สถานการณ์ค่อนข้างน่าสั่นกลัว Wow. Fetch. Easy job. Whoops. An accident. ตัวไซเรนถ้าไอ้นี่ไม่ได้นี่หว่าจะใช้ทำไมนะเอาเกาหัวตัวเองหนึ่งทีเราฮิวเผื่อเราฮิวอัดไว้ก่อนว่าเราจะมีเลือดที่เต็มที่ก่อนที่เราจะต่อยกัน A tooth for a Just a tooth. แล้วเราก็ reminder. ต่อยกัน Watch your steps. คุณควรตกใจน้ำชาเทใส่ผมเพื่อทำดาเมจเนี่ยเราควรตกใจที่เราต่อยกับหลุมดูดแล้วก็แบบว่าวงแหวนวงโคจร Thou shalt make an atonement. จักรวาลกาแล็กซี่เรา I would ต่อย like กั to บใคร express my deepest เรา regret ต่อย for กับ the ลูกปั้นเท accidents. พเราต่อยนัวมากจังหวะนี้เมื่อกี้บอสเทสอันนี้น่าจะบอสแล้วจังหวะนี้อันนี้คือเอาจริงเอาจัง I'm gonna throw up. It's hard to get used to it for the first time. ไม่มีใครชินหรอกมั้ง
เราจะมีครั้งที่2ในชีวิตในที่แบบนี้ได้ยังไงกันนะ I feel a lot better in here. I'm sorry, Calabona. I don't think this bot. I'm glad you came back for me. What I said was, Kumar, why do you have to? In the first instance, I did have other intentions. I kept imagining how my so-called parents would react when they were about to get crushed to pieces by the stuff. Little did I know, they have already paid for what they've. I worked myself to the bone. But who knew I would lose? But it's okay, just a minor setback. Compared to what I've been, that's why I changed my mind. I want to see it. To see it? The star we can't see with our eyes. Seems like I was not very careful about my wording when my mind was clouded. It is a celestial body, Calabona, not a star. It could even be a moving black hole. Oh. I'd rather you did this out of the hatred towards the people who abandoned you. For I carelessly exposed my identity as an arcanist. I wish the same. I wish so badly that I could just... You're the lucky one, young brother. I was going to kick your butt in our last encounter, but... But the madness has made you. Kid, Banner University could get my name on the SCI list, while the madness allows me to touch the universe. They are not that different to me. Sister, Mother told me about this. You physically can't take such a great amount of arcanum in you. The men... I appreciate that they remembered this about me. But when I look into the sky, I feel myself the freest being in the world, the universe. What a vast, life-embracing place it is, no matter if you're arcanist or a human, even a grain of sand. But I was driven away from studying it, abandoned by my own family. I should have understood this earlier, that my struggle means nothing on this. I'm tired, Calabona. Just want to see that celestial body with my own eyes. But, Kumar, that's not how you look at a star. The telescope shouldn't be placed in a basement, and you shouldn't lower your head. Kumar, how long has it been since the last time you looked up at the night sky? At the other stars? What's more, if the star falls, people in the village, including those kids, the madness you summoned here has brought disaster to this place. To the people, they are not the sacrifices of your wish. Stop heading down the wrong path, Kumar. You know what? I don't care about them. Just like they've never cared about me, haven't they? Sorry. Please indulge me with one last word for... This is the path I chose, and you can't stop me, Calabona. What? It's Matilda. They made it. Hurry, quickly! You understand? Yes. But I can't see anything when my... Don't rely on the eyes. Hold this crystal. To feel... the change of the universe. The
The meteor shower is starting earlier. What did you do? That's the method only once known between you and me, Kumar. The observation method. You told others about the celestial egg? So what? I see. I see. You are indeed my best student, Kalabona. I finally understand why you asked me to keep it a secret. Even if we named it Egg, it's actually a projection of the universe. The universe is infinite. As long as we observe it self-consciously, think each of us, the egg will then collapse because of multiple centers, until it puts a quietus on everything. A shattered mirror will never be pieced together again. If there are enough forces to break it, then there was neither existence nor non-existence. There was neither. Who could master these skills? A genius girl, and a bunch of kids who looked up at the stars. I'm sorry, Kumar. I have to. No, we have to stop you this time. I can't let you destroy Mor Pankh. Or destroy yourself. Yeah. Oh.เราบอกว่าสำหรับใครที่อยากเล่นเนื้อเรื่องแต่ว่าไม่ได้อัพตัวละครก็เราอัพให้จะได้เล่นเนื้อเรื่องจนจบได้ไม่งั้นก็จะแบบว่าเล่นแล้วค้าง เล่นแล้วแบบไม่นะตีบอสไม่ได้เกมก็เลยว่าไม่ต้องห่วงรับไปสินี่นะบัฟยังไงล่ะ โอ้สวัสดีคุณสกลวิทย์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะเรากำลังเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆจริงๆเลยเดี๋ยวนะหนุ่มโอ้อันนี้ให้ยืมเหรอ อีเวนต์เขาบอกว่าเล่นให้ผ่านเถอะขอร้องละเอาเถอะเขามีให้ยืมนะคุณเรายืม เรายืมเลยได้ไหมเขาให้เรายืมขนาดนี้แล้วเราก็ยืมเต็มที่ไอ้คุณเรามาใส่ของยืมกันนี่ทั้งเนื้อทั้งตัว เขาให้ยืมเราก็ยืมโอ้ The hunt begins. พี่ขำชิวมาเชียว Those 5 giant spheres, are they? That's Ketu and Rao. Kumar, you. Even the infortune may reverse what's irreversible. Either do it quickly or hold her off. The realm will collapse once the observation starts. Don't rush in. She seems to be waiting as well. She's accumulating power. The marks on her. My child, as the nebula collapses. But you should remember, it's not eyes that are observation reliant. Хорошо.
แล้วคนตีไอตัวเลขไม่น่าว้าวโทษทีหนุ่มคือเราจะว้าวตามทุกครั้งเลยแหละรู้สึกหยุดว้าวไม่ได้เราดีบัฟได้ในตัวเลยดีไหมนะบัฟดีบัฟแล้วบัฟเราดีบัฟเราตีไปก็ตีมานี่ต้องเก็บไว้เป็นดีบัฟอีกอันนึง Distance once socializing. Hey. Whoops. An accident. โหคุณไม่เห็นภาพเลยนะถ้าแบบว่าเขาไม่ได้อัพตัวละครให้แบบว่าออโต้ว่าเราต้องอยู่กันยังไงเนี่ยโอ๊ยยายุความรู้สึกที่แบบว่าเราไม่รู้ว่าจะทำอะไรกันดีนะว้าวแบบเราควรตีบอสเราควรตีไอตัวเลขเราควรตีใครกันนะ A tooth for a tooth, noble or lowly, sin shall be punished. An accident. Pay for thy sins with thy blood. Resistance is futile. Yeah. Teaching others our method to see that star. อย่ากดดันเจ๊อย่าพูดจากดดันคิดอยู่คิดแล้วก็หยุดเล่นไหมเจ๊บอกถ้าคิดแล้วก็หยุดเล่นไม่น่าคนเราอ๋อลืมไม่คือจะจำวิธีใช้ได้เดี๋ยวเมื่อกี้จะบัฟเลยนะบัฟเกมชาอันนี้เราย้ายอันนี้มาคู่กันเราถอดเราดีบัฟเราตีอัดZima is ebullient. Don't worry. Let's have a cup of tea. ได้อยู่ได้แล้วทีละน้อยค่อยๆโดยโอเคมีติด Just a reminder. Watch your steps. โอ้ต้องหิวเลย A tooth for มี a ปั๊บมี tooth. ติดอยู่ A brave decision. Mind the machines on the ground. Bang. Noble or lowly. อันติไอ้นี่ได้เลยเนี่ยลืมหนุ่มโทษดีจำไม่ได้ไอเราก็จำการ์ดใครไม่ได้เลยใช้ได้ได้ก็ดีรอดตัวกันไปหนึ่งตาอ่านได้ไหมเนี่ย Didn't take advantage of you. หนูคือเราอ่านสกิลอันติอีกทีได้ไหมได้เกิดอะไรขึ้นโดยมันดูดีจังแป๊บนึงนะเด็กก็ไม่มีนี่จำไม่ผิดเมื่อกี้มันเป็นของอันไหนนะแล้วเมื่อกี้เราเรื่องของหนุ่มนี่ใช่ไหมจำไม่ผิดคิดว่าไม่น่าจำผิดถอดลูกถอดต่อยอัดIt's just เราถอดเพื่อก่อนไม่ให้บัฟถอดได้ไหมเนี่ย I can't do this alone. คือหนูความเล่นแบบเบลอๆเล่นแบบจำอะไรไม่ค่อยได้ไอตัวเล็ก2 อันไม่ได้โอ้ยเรามีคนฮิว2 คนดีไหมจริงๆแล้วอาจจะเหมาะกับการที่เรามีคนฮิวสัก2 คนก็ได้นะจริงๆแล้วการฮิวคนเดียวก็อาจจะค่อนข้างเหงาอยู่สักหน่อยแล้วนะทำไมเราถึงไม่มีคนฮิวสัก2 คนกันนะ calm down. โอ้แล้วเนาะคันวันดิสเพล
ตัวนี้ออกก่อนดีไหมเนี่ยมันบัฟซึ่งกันและกันหรือไม่ Deep breath in. Wow. Це лодка мені. Мія була б щастя. Воно щастя помогло. Give me a hand, friends. I can't do this alone. Please live up to my expectations, colleagues. ทุกคนอยู่ให้ได้นะฮิวมันแหละอ๋อไม่อยู่ได้เลยอ๋อโดนลุมดูดไปทีนึงWhy are you treating me this way? หมู่บ้านจะระเบิดแล้วทุกทีเรือการ์ดอันนี้มันใช้โอ้แล้วเนาะเดี๋ยวนะฮิวขึ้นกดนะฮิวขึ้นมาดีบัฟไปแหละEveryone has their own definition. Please live up to my expectations, colleagues. หรือว่าตีไปเลยก็เอาอยู่นะแต่บอลก็จะแรงหน่อยแหละแต่ว่าดูทรงแล้วตีตัวเล็กไม่ค่อยจะทัน I'm not careless. นี่เอาไว้อ้าวใบมันไม่อยู่เหรอ Хорошо. Off thou go. ตีอัดกัน Distance once. Thou shalt make an atonement for thy sins in full. Don't worry. Let's have a cup of tea. Whoops. An accident. Oh. อย่าบัฟเยอะโอ้ไม่อย่าคนฮิวเราSister, I only wanted to see that star. Why did you stop me? Why? ไม่นะโอเคเราใช้ไอ้หมอนี่ใช้อันนี้ A tooth for a tooth. อันนี้ตน2 อันมันได้อะไรลุมเป็นแอคแท็ก Just a reminder. Watch your steps. ตีอัดไม่ได้สู้วอดนะมึงเอาคนโลก Find the machines on the ground. ฮิวเขาแท้มากเลย Hold on to that. หนังนี่คอนเนคได้ยังไงกันนะไออันนั้นสงสัยจำวิธีใช้ไม่ได้ที่แท้ Pretending to be humans? We wouldn't have to waste time on this, right? ไม่มีบัฟเลยไม่มีดีบัฟด้วยดีอัดเลยดีไหมเนี่ยAn eye for an eye. Off thou go. ในอันดูเบาๆกันก็ได้ An eye for an eye. The law is above all. Thou shalt make an atonement for thy sins in full. Мія була б щастя. Воно щастя помогло. Pay for thy sins with thy blood.
อดทนไว้ทุกคน โอ้ยAll right, deep breath in. A safe distance. Give me a hand, friends. I can't do this alone. เพลงเศร้ามากทุกคนกำลังบอกว่ากระโดดต่อยกัน แต่เพลงคือเศร้ามาก An accident. โอ้ยโอ้พูยูยาForcing us to leave the research data behind so that you can make it yours? งั้นเก็บใบนี้ไปใช้ตอนมันไม้ตายมาดีไหมนะ A brave decision. At your command. โอ้ได้ A brave decision. Wow. A tooth for a tooth. Everyone has their own definition. Pitch. Easy job. Feel as pain and know with regret. เป็นการสู้ที่บอกมอนว่าอย่าบ่อยมากอย่าเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าฮิวนะเคยไอเราก็มีคนฮิวคนเดียว Deep breath in. ดีกว่าที่จะไม่ได้ตีก่อนที่คนของเราจะล้มตีลังกากันหมด Give me a hand, friends. I can't do this alone. Thou shalt make an atonement for thy sins in full. If I can push it a little further, I have lost everything. การสู้กับบอสที่เศร้ามาก I don't. ศาลาคุณสูบขอบคุณเกมที่อัพเวลให้นะแบบว่าออโต้เมติกไม่งั้นคงไม่มีวันนี้เมื่อกี้ก็ฟาดไปจะแบบว่าสิบกว่าเทิร์นแล้วนะ Come on. Come. Mr. Germain, you covered me. I'm fine. Okay. Pretty. Her realm has gone. Taking that tonight, only the meteor shower will sparkle in the sky. Kumar. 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 I'm still here, Kumar. How about we go back first? Go back? Yes, go back to the institution, to the university.
There's no place I can go back to. Yes, there is. You can stay at my place. You can use my lab. We can start over. Sure. Really? You will? But there are some papers I need to take with me. Let go of my arm. Mr. Sharma, Kumar says she'll come with us. She just needs to take some papers. It won't take long. Then there was neither death nor immortality. There was neither day nor night. Everyone has a place to go back to. What a nice world to live in. I hope when the universe constructs me for a second time, I will not come to this world again. ผู้คนในเกมนี้นี่ยิงกันตายไปเท่าไหร่แล้วนะในเนื้อเรื่องหลักก็หกล้มคุกคานตีลังกายิงกันโป้งปัง Wow, so this is what Chandigarh look like. What's this? Candy? This way. Come over here. เมื่อกี้กำลังเศร้าขึ้นมาแล้วมีงานเทศกาลไม่นะ So you're only in the system team. No wonder they made you go through so many procedures earlier. What? So you was... Shut up! I won't allow another word of it! Better be careful, otherwise you will regret your doings when you get to the foundation. Did you just make a face to me? Stop right there! Miss Sherja and Mr. Sharma, thank you so much for helping our staff. You flatter me. No, madam. We've ascertained before this incident, you volunteered to help over 10 arcanists and human children. And this time, you rescued more than 30. That's remarkable, madam. What's this? A letter of introduction to the St. Pavlov Foundation. What? I'm sure you know our branch in Chandigarh is already under construction. Such a responsible and caring human member like you would be very welcome. Please do consider this opportunity. According to the record, there's one more arcanist who also provided... So, where is Miss Collarbone? Oh, she's... That's weird. Oh... I think it's not a good time for her. They will be back after the meteor shower. ดาวตกคมๆนี่ขนาดรู้แค่ครึ่งหลังของอีเวนต์ด้วยนะที่อ่านถ้าอ่านครึ่งแรกของอีเวนต์มาด้วยคงแบบโอ้ Meteor shower! So many of they as the news mentioned. I wish I can have my stomach full every day when I go school. Laisse-moi être une détective, ne serait-ce que pour une fois. All right, people, don't be greedy. One wish only.
अलविदा कुमार ฮาร์ดโหมด แล้วฮาร์ดโหมดก็ขึ้นมาว่าเฮ้เมื่อกี้คงไม่เศร้าเท่าไหร่เรามาดูฮาร์ดโหมดกันเถอะอะไรแบบนี้ เย้เล่นทันเล่นทันเล่นทัน เล่นทันแบบใด แค่เข้าหัวอีเวนต์ก็เข้าหัวไม่ทันแล้วนะแต่เรียกว่าเล่นทันเล่นทันที่ใจที่อะเอ้านึกว่าเป็นแค่มินิเกมอ๋อช้าก่อนเดี๋ยวคือฮัลโหลคือว่ามันจะยาวเกินไปหรือเปล่าเป็นเกมที่ takes เยอะมากเลยนะฮัลโหลคือว่านึกว่าอีเวนต์มันเยอะมากคือว่าอย่างอีเวนต์น้องหมาก็ What? มันก็ยาวมาก Let's see how much farther you can take me. คืออยากรู้เหมือนกันอยากรู้ความเป็นมาเหมือนกันแต่ว่า After all the poison arrows, deadly traps, and the fierce กำลัง animals. เศร้าๆซึมๆเมื่อกี้เจออันนี้เข้าไปโอเคครับดีใจที่ได้กดมาดูอีกรอบหนึ่งเราจะได้ปิดค่ำคืนนี้ไปแบบว่าไม่ซึมมาก This face even looks welcoming to me. แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยมันคือแบบว่าไซส์สตอรี่ของคุณชาเมนหรือโอ้มินิเกมจริงด้วยหนอจังเฮ้ยเสียสมาธิแล้วชอบที่เป็นตัวเล็กอย่างนี้มากเลยนะน่ารักมากฟิวบอร์ดเกมแล้วขยันทำมินิเกมมากทำทุกอีเวนต์It's not wise to wade this river. Seems like I'm not welcome here either. คือเล่นไม่ทันโอ้เสียงมันJust walk it off while you. แล้วยาวด้วยนะโอ้สภาพลมลุกคลุกคลันสุดๆรายการ
โทษไอเราก็เหมือนจะคิดถูกนะแต่จังหวะเมื่อกี้ก็คิดอยู่ว่าเฮ้ยเราก็เอาหินทับไม้ไงเอาแต่มันไม่ใช่อ๋อไม่ได้ทำอย่างนั้นโอเคเก่งบอกไม่ใช่อันนั้นมันไม่ได้ Seems like you've been haven'tรายการคนฝึกวิชาในป่าวันนี้คนแต่งเรื่องเกมวิขยันแต่งกุนมันยาวเท่มันยาวมันยาวจะมี3 วันมันทันไหมมันไม่ได้หมายถึงว่ารับของที่3 วันแต่หมายถึงว่าเล่นอีก3 วันไหมนะมันยาวเราคนขี้มาซื้ออันนี้อะไรแล้วติดไว้สักอันไม่รู้ประโยชน์ไม่รู้วิธีใช้แต่ว่าติดตัวไว้สักหน่อยหนึ่งเผื่อไว้ถ้าจะฝากต้องมานั่งเคลียร์สินะนั่งเคลียร์ตอนนี้ลองดูไหมทุกคนลองคุณหนูอัพคุณไม่ได้คือไม่มีของน่ะคือว่านะ Someone's sword hath not rusted yet. นี่ด้วยนี่คือการผ่านพลังงานของด่านบอสนี่เองเอาแล้วต้องนั่งเล่นใหม่โอเคทุกคนก็ดูกันไปอีกรอบนึงเร็วอีกได้ไหมเนี่ยคูณ 3 Distance. Resistance is futile. Dang, dang. An eye for an eye. Bravo. A tooth for a tooth. Ha! Feeleth pain and knoweth regret. นี่เราตีเข้าจริงไหม Resistance is ถ้า futile. เป็นยากขึ้นมันยากขึ้นจริงๆด้วยนะเนี่ย Follow the will of gods. Zima is ebullient. His trumpets sound. The judgment day hath come. Thou shalt make an atonement for thy sins in full. ใช้มือเล่นเกมแต่ An ปวด eye หัว for an eye. แต่เครียดที่หัวมากๆจังหวะนี้ Merci. The law is above all else. Fight for the unarmed. โอ้ไม่ลง Atop the scale of justice.
A tooth for a tooth. A เดี๋ยว safe จะหาวิธีต่อสู้ที่ประสิทธิภาพคนอื่นเพราะตอนนี้ไม่ไหวแล้ว Is above all else that I sin ถ้า with คุณ my เล่นแบบ blood. ว่าตัวไม่ใช่ตัวเอียงนะที่แบบว่าเหมือนสมองบูดโอ้คนที่ท่านไม่ตายนี่จะหนังถึงขนาดนี้เลยเนี่ย хорошо. An eye for an eye. Off thou แสดง go. ว่าที่จริงแล้วควรเอาตัวเล็กลง The law is above all else. Thou shalt make an atonement for thy sins in full. เดี๋ยวว่าผ่านมา6 ตาแล้วยังไม่ลงเฟสแรกเลยเหรอ Bravo. อู้น่าจะเอาอันนี้ออก Distance once. Never so hesitate. Dang, dang. Хорошо. Calm down. Follow the will of God. It's just a grief. Не было бы счастья, кроме счастья помогло. His trumpets sound. The judgment day has come. อย่าตีคุณเข้าบ่อยนักเลยแด้ An eye for an eye. A tooth for a tooth. น่าจะกลัวพับแต่ว่า A bullion. Distance แต่ว่านะ once. ไม่มี Pay ว for แล้ว thy sins with my blood. The hunt begins. สวัสดีคุณลินด้วยนะคะ ต้องเรียกว่ากลับมาเล่นอีกรอบสำหรับเกมนี้ A brave decision. An eye for an eye. ที่ไหนก็มีดีบัฟเลยนะ Your command. Bravo. Everyone. คุณต้องนึกว่าหยิบจับอะไรก็กลายเป็นเกมเทิร์นเบสไปซะหมด สงสัยเหมือนกันว่าเหมือนเป็นเทิร์นเบสเลยนะบอกว่าเกมเทิร์นเบสในครั้งก็ยังมีเกมอื่นอีกนะวิทย์อุดมเทิร์นเบส A tooth for a tooth. Off thou go. All right. Deep breath in. The law is above all else. Thou shalt make an atonement for thy sins in full. Give me a hand, friends. I can't do this alone. ครึ่งแรกทุกคนแบบนั่งดูมาตั้งนานเพิ่ง Brave decision. ครึ่งแรกค่ะ Follow the will of God. พอแท้มาก His trumpets sound. เห็นจำนวนแบบว่าโลกกับด้วยแล้วบอกว่าอยู่กันแบบท้อแท้ Judgment day has come. Resistance is futile. เอ้ยแต่อาร์คไนท์ก็ไม่ใช่เกมเทิร์นเบสนะ An เอา eye จริงๆ for แล้ว an eye. A tooth for a tooth. ตัวแตกกันหมดแน่เลยยิ้มขึ้นมานิด Feeleth นึง pain and knoweth regret. เออ Resistance is futile. At your command. All right. Deep ออกอาร์ breath คไป in. อัดกำลัง Hold on to that. เราก็อยากจะหาเกมแนวอื่นเล่นเหมือนกันแต่อาร์คไนท์ก็ไม่ใช่เทิร์นเบสนะจริง I can't do this ๆเราก็ alone. เล่นหลายแนวที่แปลว่าอาร์คไนท์บ้างอะไรบ้าง Thou shalt make An an eye down. atonement for thy sins in เดี๋ยวรอก่อนนะคุณรอดูลุ้นว่า ทุกคนถ้ารอลุ้นเขาเราไอแลนด์ลดราคาที่เราจะยังมีหวังกันอยู่ไหมคะคุณดูเท้าเอวแล้วหนึ่ง
เราจะได้ดูกันวันไหนกันนะโอ้โห An eye for an อัน eye. ไหนมันเป้าเดี่ยวนะเอาเถอะ Everyone. เอาช่วยให้รอดก่อนคุณไนท์เนี่ย Feeleth pain and knoweth regret. Fight for the unarmed. ไม่มีใครหิวใครทั้งนั้นจังหวะนี้ Great decision. Ne jamais reculer. Merci. อีกทีเดียวเองคุณไนท์เอาให้ลงแค่นี้สบายใจแล้วล่ะเย่นอนได้ทุกคนเราเล่นเนื้อเรื่องครึ่งหลังในหลังทันคุณลินเราเล่นเกมผีครั้งเดียวแล้วเราก็ไม่เล่นแล้วค่ะ ไม่กลับไปเล่นแล้วนะบอกเลยเกมผีเนี่ยแบบว่าจะให้นั่งเล่นคนนั่งตกปลาในสไตล์ดิว2 ชั่วโมงก็ได้นะแต่ไม่เล่นเกมผีแล้ว บ๊ายบายเหนื่อยละเล่นแล้วจิตใจอ่อนแรงในวันไม่มีอะไรทำให้เราเบื่อได้มั้ง อย่างน้อยเราก็ตกปลาได้เรื่อยๆถึงแม้ว่าสไตล์ดิวเพลงมันจะอยู่ดีๆก็เงียบเป็นที่เราเป็นที่ใครเป็นที่ตั้งค่าหรืออะไร แต่ตกปลาแล้วเงียบมาก ของเราไอแลนด์ก็รอลดราคารอก่อนนะทุกคนต้องเชื่อมั่นว่าจะมีสักวันที่มันลดราคาเราจะได้มีเกมปลูกผักเล่นกันอีกเกมหนึ่ง แต่อาทิตย์หน้าน่ะลงเกมอื่นไว้นะในตารางน่ะนี่คุณนี้ขู่เกมอะไรไม่รู้แต่ว่าลงไปแล้ว ดูแล้วน่าจะเล่นได้เดี๋ยวไว้ถ้ามันเล่นไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีแต่ว่าที่ดูแล้วน่าจะเล่นได้อยู่นะน่าจะใช้ได้อยู่มั้งคิดว่า คือแบบว่าเกมอื่นก็มีอยู่แต่ว่าเป็นเกมเนื้อเรื่องก็เลยแบบว่ากำลังคิดอยู่ว่าเราจะเล่นเกมเนื้อเรื่อง2 เกมต่ออาทิตย์เลยไหมนะคือว่าอาร์คไนท์มันก็เป็นเนื้อเรื่องแหละแต่ว่าไม่นับเพราะว่าไม่ค่อยได้อ่านไว้ไปอ่านนอกไมค์หลังไมค์เขาเรียกว่าอะไรนะ เพราะฉะนั้นเกมเนื้อเรื่องตอนนี้ก็คือมีเดฟอันนึงอันนี้นะเป็นเกมเนื้อเรื่องนานๆมาทีนานมากเลยพยายามมาบ่อยๆนะ อันนี้ก็อยากเล่นดนตรีก็พอมีเสียงพากย์มีขยันเหลือเกินออฟฟิเชียลเล่นแล้วเพลินเล่นแล้วไม่อยากข้ามแต่ก็ต้องข้ามไปอย่างรวดเร็วแต่ก็อ่านแต่ช่วงท้ายก็อ่านซะหน่อยข้ามช่วงกลางๆไปเยอะมั้งไม่รู้พาร์ทแรกตั้งใจอ่านชิวนะที่จริงแล้วนะมีเกมทำอาหารด้วยนะที่รู้สึกมันซื้อเก็บไว้ตอนมันลดราคาอยู่เกมหนึ่ง มีหลายสิ่งที่แบบว่ามีหลายสิ่งที่มีติดไว้แต่ว่ายังไม่ได้งัดออกมาแล้วเพลงมันเว้งว้างอะเพลงมันเฟ้งฟ้างเพลงมันเหงาอีเวนต์เศร้าๆคนตึงๆแต่สวยมากนะธีมดวงดาวชอบมากธีมดาวโต๊ะ โอ้จิบน้ำด้วยก็เนี่ยเดี๋ยวลงสตรีมแล้วคุณ2 ชั่วโมงจะครึ่งแล้วเนี่ยอยู่กันไปอยู่กันมาเย่ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบไม่กุนก็ขอบคุณทุกคนที่แวะมาดูกันในวันนี้ด้วยนะคะเย้แพทช์ใหม่จะมาแล้วเพิ่งเล่นอันนี้จบแบบบุดวิดเจ็ดชิวแล้วคือลงทะเลมากกว่าแต่อันเดฟมันน่ารักจริงๆแบบว่าภาพคือเป็นภาพที่เราเล่นได้คือเราเล่น
ภาพที่เป็น3 มิติเดือดๆไม่ค่อยได้แบบว่าเฟิร์สเพอร์ซันไม่ค่อยได้ไม่ได้เลยแล้วกันคือถ้ายังเป็นแบบว่าเติร์ดน่ะยังพอไหวได้อยู่แต่ไม่นานต่อให้เป็นอย่างฮงไกที่แบบว่าไม่มีแม้กระทั่งจะกระโดดจะอะไรก็เล่นได้ไม่ค่อยนานแบบว่าต่อวันต้องเล่นแล้วพักเป็นช่วงๆก็ที่ไม่ได้สตรีมบ่อยเพราะว่าเล่นแล้วแบบว่าตัวไหลนะคุณเกมที่มันเป็น3 มิตินะตัวไหนที่ซื้อมาเก็บไว้ก็จะเป็นแบบพวก2 มิติถ้าเป็น3 มิติก็จะแบบว่าไม่ได้หมุนกล้องสวิงเยอะยี่คือพยายามหาเกมน่ารักมาเล่นแหละแต่ก็ไม่ได้หาง่ายเลยนะคุณคนน่าจะมาดูตั้งแต่สมัย Garden Story อยู่กันทั้งวันอะอยู่กันอยู่เกมเดียวอะมี20 กว่าพาร์ทโดนแซวเลยเล่นนานจังเกม20 พาร์ทจบเล่นยังไงมันนานขนาดนั้นเดี๋ยวต้องหามาให้ได้ว่าเราจะเล่นอะไรเล่นที่จริงเพื่อนเพอร์ซันที่มีนะมีเกมทำความสะอาดบ้านอยู่อันนึงแหละ เล่นค้างไว้ซื้อมาแค่พรมเองไม่ได้ทำอะไรต่อเลยเดี๋ยวดูกันตารางตอนนี้อาร์คไนท์ต้องมีถ้าเป็นอีเวนต์เล็กแค่2 รอบน่าจะเอาอยู่มั้งคิดว่ามีรอบอันหลักอันนึงอันเอ็กซ์ตร้าสเตจอันนึง EX เดททุกวันเสาร์สตรีมวันละ4 วันถ้าสมมติว่ามีแล้วพี่ขุนนี่หูถ้าไม่ได้จบก็เดี๋ยวก็มีต่อว้าวตารางเรามันก็แน่นเหมือนกันนะรู้สึกเล่นไม่ทันคือเกมที่มีแพลนจะเล่นน่ะมีอีก2 อันที่เป็นเกมยาวแบบยาวจริงแบบยาวแน่นอนแบบยาวเลยก็คือ Octopath Traveler กับอะไรนะอยู่ดีก็ลืมชื่อเกมเลยนะแฟร์เบลไม่ใช่แฟร์เบลสิมันชื่ออะไรนะอยู่ดีๆก็ลืมเดี๋ยวนะเดี๋ยวออกไปดูออกไปตรงนี้ออกเลยตรงนี้แวบมาดูนี่เนี่ยแอบไปดูมันไม่ได้เปิดหน้าสตรีมทิ้งไว้เอาหนังชีวิตอีกโอ้แล้วเนาะตัวก็ขี้เกียจอ่านเองไอ้คุณเราเคยที่จริงเคยเล่นไปนิดนึงเมื่อนานมันตอนซื้อแล้วก็ยุ่งช่วงยุ่งก็เลยไม่ได้เล่นSpirit Faller อันนี้ภาพน่ารักภาพเราเล่นได้แต่เดี๋ยวไปเช็คก่อนว่าสตรีมได้ไหมคนนี้ซื้อมาเล่นส่วนตัวถ้าสตรีมได้ก็จะเอาขึ้นเดี๋ยวสตรีมเดี๋ยวหาวันลงมีแบบว่า A Little to the Left ก็มีคิดชื่อสตรีมมาแล้วด้วยนะแต่ว่ายังหาวันลงไม่ได้เพราะเป็นเกมสั้นน่ารักก็เลยหาวันลงอยู่ว่าลงวันไหนดีนะคุณมีแม้กระทั่งเกมปั้นไหเนี่ยก็ยังหาแบบเราจะลงวันไหนดีนะเกมปั้นไหเราต้องอยู่ในมูดไหนเราถึงจะนั่งเล่นเกมปั้นไหกันกับคนดูแต่ว่าไม่เป็นไรแล้วก็มีแบบ Feeding Frenzy อันนี้มีเสียงเรียกร้องมาเยอะใครเรียกร้องไม่รู้แต่ว่าเรามี ใครเรียกร้องกับเราไม่รู้แค่ว่าเรามีแล้วกันนะ Feeding Frenzy 2มีโปรเจกต์ดีว่าอีกอันนึงที่เราต้องไปเทสก่อนว่าระบบขยับปุ่มกดเป็นยังไงประมาณนั้นแหละนะที่แบบว่าที่มี The Office Quest อีก Potion Craft ก็เคยเล่นไว้แต่รูปปกก็หายไปแล้วโอ้โหอุตส่าห์วาดตั้งนานระเบิดไปพร้อมกับคอมเรียบร้อยนี่ที่จริงเราก็มีเกมเยอะมากเลยนะหาวันลง เกมเนื้อเรื่องก็ต้องแบบค่อยๆมากันทีละเกมไม่งั้นก็จะเล่นแล้วแบบว่าตัวไหลสมองไหลหมดจำเนื้อเรื่องไม่ได้ ที่สำคัญเลยนะคือแบบจำเนื้อเรื่องไม่ได้
อีกนิดนึงเราต้องมีโน้ตแล้วนะว่าแบบว่าโอเคอาทิตย์ที่แล้วเราเล่นเกมนี้นะเรื่องมีนี้จบพาร์ทไว้ที่เท่านี้แล้วพออาทิตย์ต่อไปก็มานั่งอ่านแล้วก็โอเคเราขึ้นสตรีมกัน Simu joshmuiti putyomziana. ประมาณนั้นเลยนะแต่ว่าเกมยาวก็มีเยอะเกมยาวก็มีเยอะยิ่งถ้าไปรอถ้าเกิดว่าเขาเราไอแลนด์ลดราคาเมื่อไหร่ก็ได้เป็นเกมหนึ่งเกมยาวมากกว่านี้ เกมยาวขึ้นอีกนี่เป็นไงวันนี้เดี๋ยวบอกลาแบบไม่มีหน้าด้วยนะเดี๋ยวนะเราเอาหน้ากลับมาก็ได้เดี๋ยวนะบอกลาก็มีหน้าซะหน่อยนี่วันนี้ก็ขอบคุณและลิ้นชุบยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่แวะมาดูกันด้วยนะคะพรุ่งนี้เป็นพี่คู่นี้คู่จะเป็นเกมยังไงก็เราดูมาแค่นิดหน่อยว่าพัซเซิลมั้งไม่รู้เรียกสิ่งนี้ว่าอะไรกันนะพัซเซิลไหมนะอาจจะพัซเซิลก็ได้นะประมาณนั้นแหละเย่เดี๋ยวไว้เจอกันรูปปกจะทำยังไงยังไม่รู้เลยเนี่ย เอารูปปกจากไหนยังไม่รู้แต่ว่ารู้ว่าแต่เช็คแล้วว่าเล่นลงสตรีมได้แค่นั้นเช็คมาแค่นั้นแล้วก็เกมน่ารักดีก็เลยมาเลยเดฟก็ยาว แต่สตรีมอาทิตย์ละ5 วันก็ไม่ไหวนะอาจจะไหวก็ได้ก็แย่แล้วนะโอเคค่ะคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคนนอนนิ่มๆหลับปุ้ยบ๊ายบายยืดเยอะมากคุยไปคุยมาเนี่ยเลื่อยเปื่อยจริงๆเลยคนเราลมคนคุยไป